Онтон тохсунньу ый таҥха ыйа дии. Дьэ бу хэттэ чыһылатыттан 19-угар дылы саха норуота таҥхалыыр үгэстээх. Оттон бүгүн биһиэхэ бу таҥха туһунан мааҕын биэрибитигэр этэн аһарбыппытын курдук таҥха туһунан туох хайдах оонньуулар баалларын туһунан кэпсии кэллэ Арчы дьиэтин специалиһэ Петр Сыпцов. Петр үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Таҥхабыт кэмэ саҕаланна. Дьэ таҥхабыт кэмэ биһиэхэ бу этиллибитин курдук 97 күнүттэн 19-угар дылы сахабыт норуота былыр-былыргаттан таҥхалаан, бэйэлэрин билгэлээн, дьылҕаларын сылыктыыр кэмнэрэ диэн буолар. Ол курдук оттон араас көрүҥнэр бааллар. Ол эбэтэр биһиги өбүгэлэрбит былыр холобура остуол үрдэллэр эбит, этэрбэс хаамтараллар эбит. Онтон ити биһиги ыаҕайанан туос туос иһитин олорбут буоллахпыт нуучча норуота кэлиэҕиттэн бөлүһүө сүрдэр буолбуттара. Зато ол иһин биһиэхэ эһиэхэҕэ бу билигин сахабыт норуотугар сиригэр бу түөрэх олордуутун диэн эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобура бу Петр эйиэхэ билигин сүбэлиэм этэ. Бу манна бэйэн баҕа санааҕын бу отут бэттэх оҕуһу этэҕин. Бэйэн баҕа санааҕын этэн бараҥҥын быйыл туолун диэн бараҥҥын иннигэр сөһүргэстээн олороҥҥун быраҕаҕын. Умса түстэҕинэ туолбат диэн, онтон тиэрэ түстэҕинэ туолар диэн. Онтон үстэ быраҕыаххын сөп. Үстэ төхтүрүйэ. Үстэ төхтүрүйэҕин. Дьэрэ. Дьигинэн онтон бу маны иччилииллэр эбит. Ол эбэтэр дүҥүргэ, күпсүргэ, хэттэтэ, хэттис халлааҥ олорорунан таҥха хаан таҥхабыт хэттис халлааҥ олорорунан бу хэттэтэ тыаһатан баран иччилэтэн баран быраҕаллар эбит. Онтон билигин билигин таҥха бириэмэтигэр оттон туох барыта иччилэнэн турар, туох барыта аһаҕас эттик барыта аһыллан турар. Дьон онтон баҕа санаан туолун диэн баран. Маннык олорон баран. Аха олороҕун. Баҕа санаабын. Өйгүн санааҕар. Уонна туоллаҕына тускоо диигин тиэрэ түстэҕинэ. Оп. О, тускоо диигин. Тутатына табылла да. Аха, бу бу аты дьэ эм бу быйыл сылга баҕарбыт баҕа санаан хайатар даҕаны туолар диэн. Аха, дьэ ол эрэнтэн бу маннык инникини сылыктаан көрөр сүрдээх дьигинэ хэрэхтээх. Оннук. Билигин оттон билиҥҥи үйэҕэ киһи барыта кыһалҕалаах олорор, ол иһин киһи, киһи үчүгэйи баҕарар буллаҕа дии. Өй-санаа уһуктуута, киһи былыр-былыргаттан били дьылҕаларын бу кыһыҥҥы Ньукуолун диэн бар дии. Ахсынньы 19 күнүттэн туох барыта аһаҕас эттик барыта арыллар кэмэ диэн. Бу 19 чыһылаҕа дылы, тохсунньу 19-угар дылы. Дьонно былыргы биһиги ити Кулаковскай бэйэтин научнай үлэтигэр да хуруйан турар, Алампа даҕаны хуруйан турар, хас биирдии киһи дьылхата дьин дьигинэ маннык кэмнээх кэрдиистээх диэн. Онтон дьэ киһи ол кэнтэ ол кэмнииһин ааспытын кэннэ үчүгэй суол эбэтэр куһаҕан суол диэн баар. Дьэ ол онтон киһи бэйэтэ бэйэтэ талар. Дьэ бу үчүгэй суолунан барабын дуу, куһаҕан суолунан барарын. Ол иһин оттон этиэхпит этэ хас биирдии киһи бэйэтин дьылҕатын наһаа анааран көрбөтүн, бэйэтигэр эрэллээх буолун диэххэ наада, инники баҕа санаатын бэйэтин бэйэтин киһи бэйэтин дьылҕата бэйэтин илиитигэр диэн. Онно Петр ханнык көрүҥнэр баалларый? Көрөөччүлэргэ билиһиннэриэ. Иннэ үрдүүтэ диэн баар, дьэ эппитин курдук билигин биһиги туохтар. Өссө биир биир биири үһүөлэхпин баҕарабын. Дьэ билигин бэйэбит да кыраһа дьоммут өйдүүрбүт буолуо дии. Баанньыктарынан дьонум манан дьэ билбэккэлэр эрэ дьэ кинигэ сүүрдэллэр, тэриэккэ сүүрдэллэр, аһаҕас эттиктэри өлбүт били анараа дойдуга баар дьоннор ыҥыраннар, ди улуу дьоннорбутун ыҥыраннар ити олох сыыһа дии саныыбын сөп. Итини туһааннаах иһин хайаҕаһын билэр дьоннор эрэ дьарыктаныахтарын наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ ити ыҥыран бараннар быраһаайдаспакка хаалаллар игин Ону ол иһин хас биирдии тэриэккэ үрдэр таҥхалыыр киһи инникитин, иһин хайаҕаһын, иччилээҕин, тугун барытын билэн баран биирдэ таҥхалыан наада. Уонна чуолаан онон дьарыгырар дьоннорго сылдьыахтарын сөп. Ото кинигэ ити сүрдээһинэ диэн буолар да кинигэ ааҕа Кинигэ ааҕыыта. Ааҕыыта. Били арыйан бараҥҥын Хаһыс туохха баҕа санааҕын ыйытаҕын, онно ханна түбэспитин. Итиннэ эмиэ хүрдэр киһиттэн, хайыр киһиттэн оонньотор бүргэс сүрдүгэ эмиэ киһиттэн тутулуктаах. Хайдах ис хоһоонноох буоларын баҕар киһи сүрэҕэр түргэнник ылынан биһиэн сөп, куһаҕаннык ылынан биһиэн сөп. Олох чугастык. Холобура быйыл куһаҕан буолар диэтэ, оо, дьэ бу киһи айманы өйө-санаата барытыгар онно хаалан хаалыаҕа. Ону ол иһин сүүрдэр хайыыр киһи кэпсиир киһи эмиэ бэйэтин биир өттүнэн психолог буолуон наада. Хайдах эрэ билим маннык чэпчэкитик, бу маннык туолбат буоллаҕына чэ кэлин даҕаны атыннык туолуон сөп эбит. Онон бу эбэтэр манна сэрэхтээх буолуохха наада эбит диэн ылыныахха наада. Олу букатын бу туолбат, бу куһаҕан диэн буолбакка эрэ. Оннуттан арый эппитин курдук чэпчэкитик уонна куһаҕан оттон били куһаҕан диэн буолуо холобура бэйэн сөбүлээбэт хадара. Баҕа санаан туолбат диэн этэн бистааны холобур онно киһи түргэнник даҕаны умнар буллаҕа дии. Биир киһи бэйэтигэр үчүгэйи ылынар буллаҕа дии. Ото хас биирдии киһи үчүгэйгэ эрэниэн наада. Онно хайаатар даҕаны киһиэхэ хом санаан тутумуохха наада, куруутун күлэ-үөрэ сылдьыахха наада. Оннуттан дьоҥҥо үчүгэй баҕардахпытына биһиэхэ бэйэбитигэр сүүстүгүлэр кэлэн кэлэр. То бу күннэртэн саҕалаан 19 сыһылаҕа диэри 19 сыһылаҕа таҥхалаан саҕалыы. Дьэ билигин таҥхалар буола тураллар. Ол эрэнтэн биһиэхэ этин аһарар буллах 16, 17, 18, 19 сыһыларга буолар. Биһи урут оттон театрализованный дьүһүйүү курдук көрдөрөр этибит аан бастаан. Били хайдах таҥхалыылларын. Ол эрэн быйыл була биһи уларыттыбыт. Биһиэхэ историческай наука доктордара Раиса Иннокентьевна Бравина, Валерий Егорович Васильев кэлэннэр бэйэлэрин сылыктаан көрүөхтэрэ. Күнү-дьылы билгэлээччи Тускул эмиэ кэлэн биһиэхэ кэпсиэҕэ Арчы дьиэтигэр. Ити ол иһин быйыл хин уларыттыбыт. Ол кэнтэн дьэ хэрэбиэйдээччилэр хэрэбиэйдэниэхтэрэ, алгыстаныахтара, Ханнык күҥҥэ уонна хас чааска? Тохсунньу 16, 17, 18, 19 күннэригэр. Биһиэхэ 6 чаастан. Дэ Петр бу бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин иһитиннэриин иһин махтанабыт. Эһиэхэ махтал. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр манан бээтинстэҕэ таһаарыыбыт саҥа күн биэрии сахалыы таһаарда түмүктэнэр. Сарсын сэттэ аҥаар чааска саҥа күн биэриини Алена Антонова уонна Михаил Сергеев ыытыахтара. Ону көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.